Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Nagmayat dito'y farm, Tata Pabling. Apay ngay may ka dito'y farm. Ang mga no maamuan ni papam ngay may ka dito'y ka agungit dayjay. Kahit ko lang mo tiagtalina dito'y, Tata Pabling. Kalpasan din nagmalmalama klasik. Nagmayat ngamin dagtalina dito'y. Nakadupay ti tumatayabo. Nakayayat da buyaan. Uwin agam. Saan akayat ni Sir Antaw nga umay kayo dito'y? Kayat na, agadal kayo anaimbag nga anak na. Agad-adalak mo, Tata Pabling. Iso nga awan nga ti parikot. Di nasaya at agawid kan. Itay pa'y nga da ka dito'y at tumultulong kanyak. Nagmayat mo't ngamin tagparot iti mani, Tata. Sapin na gado ti bagas da. Basta agawid kan. Ang mga no agungitin ni papam. Leticia, ayan ni Chito. Isulang isang pesimangpat kadagiti anak mo. Jack amo no napanan na. Anya? Itay pesap sa pulin ni driver, tapi manalatan na sana nagpagpakada. Nalabit na pa ni J Farm. Amumot nga iti pagayat na papapanan. Talaga pagpungpung tutin nakday jegobing. Apay aya, katawan mo ti dakas na numapan ijay farm. Anya nga ruti kayat mo? Dumakkel nga ijilatan farm tayo na? Sana niya gadal? Anton, agyaman ka pa'y ket di, taada anak taan na usam iti mulmula ken daga. Saan nakas kadalimwel ken Melissa, nga awan apulos ti usam da iti daga, taada laang ti kukuunda. Gapo takas jeti kayat ko. Agadal da na imbag. Kayat ko, agbalinda profesional. Agbalinda doktor kan abogado. Anya arud ti maaramidan tano sa bali di buridak nga anak ta. Day tangamin ket, tay ayo na makanayon ni Chito. Iso ang nagtangken mo, ti ulo na. Gapo taawan ti madi amakitak nga aramidan na. Kayat mga rod nga isulaan ti manalon kadakwadang agkakabsat. Di adal dagiti kakabsat na, kat agsuksok ay langit ti dagat, ti kukuhaan di buridak ta. Anton. Agpanunod ka man mat Leticia. Nangato ti arapaap ko pagbalinan dagiti anak ta. Sanda taga aw-away laeng. Kumusta ti panagadalyo, Melissa, Lemuel? Nasyak papa, nasayat may. I-guide ko talaga ti agadal. Tadyak kaya't ti matnag kadagiti honorol. Uray siyak mo't papa. Kaya't ko ngamin at talaga ti agbalin na doktor. Iso nga igagaid ko ti agadal. Uray siyak mata papa. Kaya't ko ti agbalin nga abogado. Sigod nga amuyo akas ti kayat ko. Maragpat mundo da itanak ko. Basta igaid mo ti agadal. Uwan papa. I-guide ko talaga ti agadal. Kaya't ko, no makaadalak. Mapanak to ijay syudad. Taato ti pasyente ijay. Adda kayo da itanak ko. Noan niya ti kayat yung aramiden, suportarak. Tamok ana utek kayo. Kan kayat ko talaga anangato ti maragpat yung anak ko. Ika gumaak papa. Uray siyak papa. Ay, jay kabsat yun ti parikot ko. Kaslawan usam ng agadal. Sana bali ah.
Tanaisemot kag mula-mula. Wano agam mulo iti daga, papa. Dayta ti pagluksawak launay. Kaslasan nagpampanunot da dya kabsatyo. Awan apulos ti arapap na aton uyen iti biyag na. Nagapam? Kwa, papa? Nagapam kunak. Ijay farm, papa. Anya? Naggapo ka ijay farm? Mamin ano ka ding ibagbagakken ka saan ka mapanijay? Papa? Imbagakken ka nga agadal ka na imbag. Ngam sa balik din tararamidem. Awan mo ti dakas na mapanak ijay farm, papa? Abay, pagadalan ka di ijay farm? Kaya't mo taila ko kung dayjay tapnosan ka na mapanijay. Ha? Saan papa? Diyar aramiden dayta. Pagadalan ka ngam kayat mo kay din ti mapanijay farm. Kahit mo ti agsar din agadal. Ibagam lang, tagyan ka mo ti ni farm. Saan kang agaw-awid ditoy? Kaya't ko lahat agadal, papa. Ngam kaya't ko talaga tagtaltalin na DJ farm. Kasano nga ron amay pamaysam ti agadal? No imbes adag iti eleksyon mo ti basbasaem? Saan? Tadagidikit din mula DJ farm ti mapmapan mo kitkitad. Papa? Manipo dita. Saan ka na mapmapan ni Jai? Chito? Anya? Nalawag tinangag mo? Diyak kayatan ang mapmapan kay Jai. Nawatam? Anton, baybay kumalatan ti kayat ni Chito nga anak ta. Aklo nam laengen nga adda ti na iduma kadakwada nga agkakabsat. Ape ay analalaing kang siyak, Leticia. Kaya't kung aron nagbalindaan na nga ato at tao, dahil tangamin katawan malati arapap mo para kadagit yan nakta. Saan apod no dayta? Kasta nga ro din teraramidam. Imbes sa tulungan na kamang bagbaga kini Chito, ngam kaslapik din kun kontra anak. Kasanon, no saan ang makaadal dyan mo? Ay. Kaya't ko, makaadal da amin. Kaya't ko, agbalindaan na nga ato at tao. Kastalatan akanayon ti ibagbagam. Sana da, kasta garapaap para kadagit yan nak, Leticia? Nagngangato ti arapaap dagiti kakabsat na. Awan man lang ti arapaap naman apulos para iti biyag na. Anak, tung palamlat ta aminan nga ibagbaga ni papamkan ka. Tapno saan nakaakaungat? Pagpalinan nakmat nga minakaskadama ng Melissa ken Manong Limuel. Anya nga ti maaramida kung saan nakakaskada ko aday ti pagasman. Aw-awatam lata ni papayo. Takas din na talaga. Kayat na nga minti the best para kada kayo nga anak mi. Una, ngam saan mat adakas ti kanayon nga ipapan ko iji farm? Chito. Naglalain tumot nga mindag iti kakabsat ko. Kat uray si kamat, nalaing ka. Isu na laeng, tadi mo ipampamay sa ti agadal. Mama? Nutong palam laeng dagiti amin akayat ti amam. Saan ang makaungot dayjay kan ka, anak ko? Pableng, manipod ita, no may dito'y farm ni Chito. Pagawid na matagos, nalawag. Ha? Wen, sir? Diyak kaya takanayon nga may dito'y, tadinan mayul ulo ti agad-adal. Yak mo't maanawa, sir. Alangan mo't apapanawag no may ditoy. Kasta nga ron ti kayat ko. Papanawam tapno agawid na tagos. Nagkinawatan ta ka de. Wen, sir? No di mo tong palantimbagak, nasaysaya at namangkita ka niti sa bali a pagtrabaham. Anya? Ay, sana, sir. Kasyandak. Awan ti amok apapanak no papanawan dakmatan. Isu nga raw datong palam amin nga ibagakan ka, no di mo kaya't apapanawan ka dito'y farm, Pableng.
Anya ti kayat mga kurso kalpasan ti graduation nyo ti high school? Kwa, papa. Oh, aping awan ti may bagam? Or orayek ti sungbat mo? Awan pa'y tinapanunot ko, papa. Anya? Awan pa'y tinapanunot mo? Idinto ta dagiti kakabsat mo kat elementary da pailaeng kat amudan anya ti kayat da pagbalinan. Awan mo't ngamin at talaga ti kayat ko, papa. Tapnusan ka na marigatan nagpanunot. Siya kung ti mangibaga no anya ti alaam to a kurso. Ha? Anya ngay, papa? Kaya't kung agpada kayo kinimanong mo Alimuel. Kaya't ko akaskin kwa na, agbalin kan tumat nga abogado. Anya? Diyak kayat data, papa. Dayta nga rod ti kayat ko. Ape ayang isurunak. Siyak ti amam, ket amok akaba alam dayta kurso. Papa? Abogado kayo kinimanong mo. Doktoran tumat ni manang mo Amelisa. Oh, saan ka diyan nagsayat? Uwan sa anak mo takas kadakwaday ti panagututak. Ket saan ka matanang nang? Yalang-alang mula ang ti panagadal mo. Tasabali mo tayo ti panunot mo. Papa? Basta, dayta lang ti kurso akayat ko aparakan ka, Chito. Tungpalamlat na kami ng tikayat ni Papa Chito. Saan madadakas ti bagbagana? Unang diyak kay tagbalin niya abogado. Diyak kabailan day tamanong. Kabailam. Awan mo titabad ka da tayo nga kakabsat. Sa bali nga ron ti kayat ko, manong. Anya nga tikayat mo? Basta. Diyak pa mong basta diyak kay ti lo kurso. Awan maaramidam takas tamat tikayat ni Papa a kurso nga lang. Anyamat din ti kastoy. Naglakalaang mat, agadal kalaang. Saan mo mat aparikot ti pagadal mo? Iso nga adal ket di ading ko. Manong? No siyak ti sika, agtong palaklatan iti kayat ni Papa. Ta saan mo mat apakadaksan dagiti ibagbaganaken ka? Ay, makaangsak pa itinalukay na dak dito farm. Nagmayat at talaga dito eh. Kasto iti pag-aayat kapag palpalabasan iti oras. Sana kas ijibalay akanayan asyak ti makitkita ni Papa. Chitaw, apay nga daka di tawi. Kaya't ko ngamin tagpalabas iti oras dito itatapabling. Nasapa kami ngamin anagawid manipod iti pagadalan. Isa din magasak dito yan. Ay sos, ang mga lumaamuan ni Papa ngay may ka di tawi. Ha? Kinasarita nak nga men a pagawidin ka adagaws no umay ka di taoy. Anya? Kaya't ko pa'y tagtalin na dito'y tata. Baraw, mapukawan nak iti trabaho no jak agtungpal iti amam. Iso pa nga asim kumaa tagawid kan. Tata Pabling? Kaya't mo kaday a pumanawa kon dito'y farm no papanawan nak ti amam. Ha? Ay, manjak No kasta nga raw, agawid ka no di mo kaya't apapanawan nak ni Papam. Nagkapwam. Ha? Papa? Nagkapwam kunak? Kwa, Papa? Iti ayan ti ka classic. Ulbud! Papa! Tiyan mo, jak mamuan na nagkapo ka man ng EG Farm kat nagkating classes ka pa eh? Papa! Anya ti kayat mo, ha? Saan ka niya gadal? Adalak mo't, Papa! Awan nga minang taramidan may timauda subject me. Iso na sapa ka rin mo rin yung pagadalan. No awan taramidin nyo, di nagbasa ka ko makadagit eleksyon mo, sa nakasdya pumano kalatan, kat mapan ka pa EG Farm. Wait up. Anton, Puston, di mo dang ram ti anak ta. May saka ba? Nakarkaroon nagbalin anatangkan ti ulo de tatao. Takanaw niya yung sakit mo. Gaputa saanan anaing kalintagan tar aramidam. Kat, anya nga rutin na rin tagtaramid na? Dita anak masubag? Anton! Maminsan pa'y, Chito. Talagang agsardin ka nga gadal.
taag man niya ti pagbambanagam, ti kasta kinatangkad, yolom. Naguyong ni Papakanyak, mama. Dama ng Melissa lang ni Manong Limel, tigay kayat na. Saan akasta anak ko? Kayat na lang amin asumurot ka iti kayat na. Agad adalakmat. Ti kayat na, di kas kadamanang mo a Melissa kan Manong mo a Limuel. Di ipasnat mo talaga ti agadal. Adal laang ti aramidam. Saan mo alalaukan iti di na kayat? Saan matadakas ti mapa ni Jeff Farm? Saan ka na tidakas ka tagtakaw? Saan ang mo't nagtatakaw? Chito anak. Abay ngamin na di nagmawatan ni Papa. Sikala ko man ti makaamo amang paspasensya kan kuana. Pampanunutan na lang amin ti pagsaya atam para iti masangwanan, anak ko. Na siyempre, saan mo't nga agnanayon nga da kami iti sidong yung agkakabsat. Iso nga itapay laeng, pampanunutan nanti masakbayan nyo, anak ko. Kumusta ti panagadalyo dito yung syudad iti kolehiyo, anak ko? Nasayat mo, Papa. Awan ti parikot. Uwan papa, awan ti parikot. Tay gagaid mi ti agadal. Saan kayo kadi marigatan? No siyak, naigat, ngam kabailak papa. Uri siyak, Papa. Kayat ko ter aramida. Iswa na lakalaan. Good! Kasta ti kayat ko ang mga kada kayong agkabsat. Uray nagdakkel ti gastos iti panagadalyo, awan parikot. Di napatag kat agad adal kayo na imbag. Wan, Papa. Saan kayong agbabawi amang papaadal kada kami? Tay gagaid mi ti agad adal? Ay, uwan gayam papa. Kumusta ni Chito anabati jay probinsya iti poderyo? Ay, jak amo na niya ti makunak iti kabsat yo. Nagtangken ti ulo na. Ti kay kayat nalatan, tararamidin na. Papa, saan nyo latan nga ipilit? No anya ti kayat yu apara ken kuana? Ta isumot ti makarik na, no anya talaga ti kayat na nga ramidan. Wan, Papa. Bayan tayo latan no niya ti kayat na. Total, bagi namat dayjay. Amuna no niya ti kayat na para itibiyag na. Jak mo titulok, ngagbalin kayo adi-adal kakabsat na. Idinto ta awan ti malpas na. Kayat na siguro ti agadal. Ngam di nala kayat nga laen ti kas iti kursumi ken ni Melissa. Sakit ti ulo kit di dadya, Chito. Kaya't na siguro tagbanag ang nakakaasi iti udi na. Kaya't kakasarita iti nalapat, Chito. Papa? Itata sumreg ka iti kolehiyo, anya ti kayat mga kurso. Kwa? No, di mo kayat ti kurso dagiti kakabsat mo. Oray accountancy, wenno engineering nga rudan ti alam. Anya? Oray, mapan ka mo tagada, lagya syudad. Kwa, Papa? Oh, kahit mo kaditim bagak nga alam makurso. Kwa ngamin, Papa. Jay... Anya, Jay? Sumungbat ka? Jack kayat, Papa? Anya? Anya nga rod nga, iti kayat mo? Kayat ko. May papaniti pa nagmula, kan panang taripato iti dagakan mulmula ti kayat kong adalan. Anya? Manglukloko ka kadi, Chito. Saan, Papa? Kasta talaga ti kayat ko. Pwes, agtalaw ka nga roden, kat sikan ti makamoy ti biyag mo. Subag ka nga anak. Papa? Makauba ka kasarsarita. Subag!
Pableng, di munso kayo timul mulaam. Ha? Apa yun, sir? Ikatindak ka din at trabahador yaw? Saan? Ngem baybay ani Chito ti mga ramid kadagiti sigod at trabahom. Anya? Kitag man no niya taramiden na, numarik na ng tirigat nagtrabaho iti farm? Sir? Di mo tultulungan ni Chito, ha? Baybay nga isulaan ti mga ramid kadagiti trabaho. Isurum laeng, ngem di mo tulungan. Nalawag? Ngam kaasimat no kasta, sir. Nang ronakit awan ti ammo na trabaho iti farm. Anya nga wanta muna kat dito yung matikay kayat nang umayan. Wan angam tumultulong laeng mait. Saan na trabahuan amin? Kasta ti kayat ko, trabahon na amin. Sir? Ken kayat ko amabakan tiyan jay may sapag na naedan ti trabahador. Ha? Apa yan, sir? Manipo din ton bigat. Ijayan nga agnaad ni Chito. Anya? Ay kaasimat ni Chito, asar. Natangkan ti pagidaan ni Jay. Ken kayo laeng ti pagsungraud. Bayam, nga iso ti makakamoy ti pagsungrod na. Kan mangluto iti kanan na. Kahit ko, saan matultulungan, Pableng? Sir? Iti kanito amamwa katultulungan ni Chito kadagiti amin at trabaho na diti farm. Papanawon kan? Ay saan, asar? Kaasyan na. No kasta nga rod, no niya timbagak, iso ti masurot. Isurum lang ni Chito. Ngem di mo tultulungan. Ayan ni Chito. Adda iti seled na, apay ka di. Kaya't ko makasarita. Anya ka di manan ti ibagam kan kuana. Napatag ti bagak kan kuana. Anton, husto ko man. Baybay amon ni Chito iti kayat na. Dayta kinakonsintidor mo nga inana ti mangiduron kan kuana iti awan serserbina pagbanagan na. Ha? Imbes na tulungan na kamang kumbinsir kan kuana. Ngamisukit din day ayunam. Saan ang makatulong daytay tagbali na masakbayan ti anak mo? Kati aramidam. Dayta ka diti makatulong iti panagkunam? Natural! Siyak ti adda makaam mo no anya ti pagsayaatan dagiti aming anak ta. Anton, di ka kumagtalak a mismo iti bagikan ka panunutam. Tatao ka laeng. Di ka agtalak iti pagarup mo laeng nga amom. Tirumba nga aramidam, kat agkid daw ka iti giya ti namarswa, no anya ti kasayaatan nga aramidan ta naganak. Ta iso ti mangisuro no anya ti rumbang adalan at taluntunan dagiti anak ta. Saan kat ati pagayatam laeng kas tao ti masursurot? Sumardeng ka? Kayat mo amin tinangato akanayon. Ti matangtangad akanayon. Iso akayat mo mat nga agbalin amin anangato dagiti anak ta. Ngam inikan ti Diyos iti napakumbaba a puso ti anak ta. Iso adi mo nga rod mabalin nga ipilit ti amin akayat mo kankwana. Mangrugi ka kadimanen, Leticia. Ibagbagak laeng Anton. Di mo kumapagarupan a husto ka kan masirib ka iti amin abanag. Suruam mo't adanggan ti kayat ti anak ta. Sursuruam ti dumngag kan agpakumbaba, Antonio. Maudin daytoy apan nakisaritak kan ka, Chito. Papa? Alam ka diti kurso kayat ko aparakan ka? Weno saan? Talaga nga oran niya taramidak. Jacket dagi diya kurso, papa. Anya? Pakawanindak no jacket atong palan ti kayat yu, papa. No kasta nga rod, agtalaw kan diti balay. Anya? Nalawag tinangag mo. Total, awan matlang ti serbina dagiti bagbagaken ka, iso nga agtalaw kan. Alae mon dagiti kawas mo kat mapankan iti kayat mo apapanan. Nawayakan ang mga rami diti amin na kayat mo. Ngem, awanin Apolos tinamnamaam nga agtaod kada kami iti inam. Makamukan iti biyag mo.
Dagiti Proverbio, Kapitulo may 3, iti versikulo 6, ngagingga iti 7. Laglagipam ti Apo iti amin nga aramid mo, kat isuro nantuken ka ti rumbeng adalan. Di mo ipagarup a masirib ka, agbuteng ka kiti iti Apo, kat di ka agaramid iti dakes. Maudin da ito yapan nakisaritak kan ka, Chito. Papa, Alam ka diti kurso kayat ko aparakan ka, wano saan? talaga nga ura niya taramidak. Jak kayat dagi dya kurso, papa. Anya? Pakawanendak no jak kayat atong palan ti kayat yo, papa. Nukas tangarod, agtalaw kan diti balay. Anya? Nalawag tinanghag mo. Total, awan mo't lang ti Serbina dagiti bagbagakan ka. Isungag talaw kan. Ala amon dagiti kawas mo kat mapankan iti kayat mo apapanan. Nawayakan ang mga rami diti amin na kayat mo. Ngem, awanin apulos tinamnamam ngagtaod kada kami iti inam. Makamukan iti biyag mo. Papa, Mapankan iti farm no dayta ti tartari gagayam. Dayta mo ti kayat mo. Di mo aramaten ti utek mo. Kitag man niya ti pagbampanagan ti biyag mo. No day talag mulmula ka nagkamkamululatan iti taga teraramidam. Agdalang rod amin kan kagundaway tap nagbaling pa na saya ti biyag mo. Ngum sabali mo ti tartari gagayam. Di mo aramaten ti utek mo, Chito. Isungag talaw kan. Anak, saan ka na pumanaw? Kasaritak ni Papam. Ibagakkan ko na asan nakapagtaltalawan. panagkunak mama. Kasayatan no pumanawak. Tapno saan ngayon alda o mas stress ni papa na makitkita na. Anak! Di ka agdanag mama. Sa anak mo't nga umadayo kada kayo. Agtali na idak lang Jeff Farm. Anya? Diyak kaya't nagdandanag kayo kanyak mama. Iso ano kaya't da ka makita. Mapan kayo lang Jeff Farm. Basta laglagi pa nyo nga ipatpatag kayo unay-unay kan ni papa, mama. Ipatpatag da ka matunay anak ko. Iso ajak pulos kanunungan ti trato ti amam kan ka. Kay kayat nakapayan na pagtalawan. Gapo iti di mo panang tungpal iti kayat na. Di nakakayat nga ikan iti waya-wayam amang pili iti kayat mo. Maawatak ni papa, mama. Ngam, siyak di na maawatan. No pa'y kasta. Dinto agbaloy ti pamatag ko kun ni papa. Chito anak ko. Sige mama, mapaanakon. Anak ko. Itala amay adayo ka iti danak. Ngamiti pa'y kastoy awagas. Imbag ka dagiti kakabsat mo. Taim madayo dang agpaiso. Ngamamok ang naragsak ti amam. Kanalagan ti ipapanda iti syudad. Sana bale, mama. Ta, oray pumanawak iti sitong yo. Ta, sidagak matlaan kada kayo. Diyak ka ba ilan ti mayadayo kada kayo. Gaputa da kayo ti dadakkel ko. Sige, mama. Mapanakon. Itulod ka laangan iti papa naman ako. Sanin, mama. Amang ano makaungat ni papa. Ano sa kung taglugan iti tricycle naging gay ti makadano nak iti papanak. Lukas ta nga rod. Awatom da ito'y. Ha? Kwarta? Imbag lang nga aramatom na mapan ka iji farm. Mama, saanin? Ano ti makan iji farm? Awan mo't lang di pangigastusak iti dayta. Idulin nyo lang yan, mama. Leticia, anya pala ang tikit kitam di tayong tigay. Anton, Nakadayo ni Chito. Saan niya agsubli da jay? kaasi mo ti anak ta. Api kumakaasi. Kat isumot tinang pili iti kasya kita ti biyag na. Anton, Natangken kit diti ulo na. Naglakala ko matagtungpal iti kayat ko. Ta para matlaeng kumay iti masakbayan na deta. Ngam kay kayat napitagtalaw diti balay. Kan mang tubngar iti kayat ko. Takay kayat na siguro tagwaywayas. Natangken ti ulo na.
Di mo lang amin maawatan ti kayat ti anak ta. Nagsimple lang ti kayat na, ng pagbalbalinam a komplikado. Di mo kayat nga awatan ti kayat. Siyak ti ama ti pagtangan. Isa arumbeng ko mga rod asyak ti tungpalan na. Ano usam dito ang pagnagdam chitaw? Awan ti kutsawn. Ika man laeng. May sapungan ken ules laeng ti karga ti pagturugam. Tata Pabling, Nagdamot ng ti pinggan a panganam. Basit a kaldero ti paglutuam ken ano usam ti agluto iti kayo ayos na ito'y kanya akong tata. Mas dawak mo nga mingkang kabaraw. Nagpintas ti biyag mo iti sidong damam ken sir. Ngam kayat mo kitday di ag naed dito'y awaway. Nagrigat ti biyag dito'y. Basta naragsakak dito'y tata. Wala, makamu ka nga raw. Amom ka day no kasano ti agluto dito'y. Nakitkitak mo tanti inararamid yo. Kaya't kung aro na paspas kadan ti kayo asong rod. Ha? Saan da ka pakatanagan tata? Kabailak da ito'y. Kumusta nga iti panaturog mo dito'y idirabi ay chitaw? Nasayat mo tata. Medyo nasakit ti bukot ko, di bimango na. Naikat mo't ladagos. Na ikawa ka nga ron ano kasta? Tata, umay ka, manganta. Ha? Anya nga iti kanam? Naglingta iti kamote. Ha? Tinulad ko tinamay ama naglingta iti kamote. Tunggal umayak ditoy. Chitaw. Saan ka kadi ama ilaw amangan iti agkakaimas kas iti kankanam ijay balayaw? Naimas mo't dagitoy tata? Kun ang awan ti bread ditoy iti agsapa. Awan ti pizza. Awan ti... Apay kumaasa pulag ti awan. Ket nagadumot ti adda, tata. Ha? Mayat tupay ti makmakan ditoy, tapasig a presko. Sa diwa. Sana kasi ti makmakan na magatgatang iti groceries. Apasig ka na proseso. Ay nabilibak mo iti panagpampanunot mo nga beng. Anak na ka ti adda mabalin na. Ang kasta ka nga agpanunot. Ado tinsuro kanyak ni mama. Makontento no anya ti adda. Tano saan tayo ang makontento? Pagbalinin na tayo nga agom ti kagam tayo nga agtarigaga iti na nga tuunay. Asaan tayo mo't amatok-tok no? Papanam. Mapana ka farm. Anya ti aramidam ijay. Sumuro takmat. Saanan? Agbatikan. Kayat ko ang makita ni Chito. Agbatikan ko nakmat. Ang mga nuyawid mo pa'y namakitam. Anya ko manuyawid ko. Kat anak tamot dayjay. Kasano ngagnakam nuyawid mo mat? Kita haklaing no saan nagsublit iti balay iti aramidak? Anya nga min at talaga ti panggap mo. Ammom, no makarik na iti rigat dayjay. Awanan ti maramidan na. Anton. Kapilitan nagsubli na iti sidong ta. No marik na ng tirigat. Mamiris na mo't na husto amin dagiti bagbagakan ko na. Tungpalen ng tumat amin na napagayatak aparakan ko na. Anton, addaan tayo iti bukod tayo akapanunutan. Apay nga min adi mo ipaayday ta iti anak mo. Narigat ka di maawatan ti kayat na? Sikati sana makaawat, Leticia. Iso anat ang ganunay ti ulo ti anak mo, takasta ka. Adda ka nga minakanayon amang kunkonsintikan ko na. No kumatasyak tayo nam, awan kumamat ka ti parikot. Ngaman niya tararamidam? Sikati malaan ni Chito. Natangkan mo ti ulo makaskin ni Chito, Leticia. Nakaumay kayo mo't dito'y farm, sir. Wen, kahit kayo makasarita amin na trabahador diti farm. Ay, sir. Umungam amin dagiti kakadam diti farm, takasarita kayo amin.
Wen, sir. Uray ka din ni Chitaw kat ayabak? Sa nakaramang dito ni Chito, da kayo lang ti kahit kwa kasarita. Sige nga raw, sir. Inumong kayo amin, takayat kayo makasarita. Amoy umot siguro aminan, nga da dito iti buridak nga anak ko. Diyak kayat nga ipayan nyo iti special treatment ni Chito. Kayat ko, di ito tulungan iti amin na trabaho diti farm. Nagkid daw iti makan, di yu ipapayan. Bayan nyo nga itrabahuan na amin nga ipaunag na. Nagpatulong, di yu tulungan. Kaya't ko arik na tirigat diti farm. Nalawag ka di dita. Ay, sir. Ikak iti sukayan na ditoy. Ngam isulaan timang sukay. Nawatan nyo? Kasanon no, agpaisuro laeng, sir. Isuro yo. Ngam sana masapul at tulungan nyo ang mga ramid. No daglabsing iti data biling ko. Nasaysaya at namang sapul kayon. Iti sabali at pakitrabahuan nyo. Makitam dayta bakante adaga. Wen, papa. Dayta ti sukaya masiksika. Ha? O anya, kabalang maramidan. Wen, papa. Ika gumaak. Kayat ko, mulaan dayta. Dalusam kan mulaan. No di mo mamulaan amin, nasaysayat namang kita kan iti sa balya papanam. Pumanaw kan diti farm. Papa? Kastoy mo ti kayat mo, san ka di? Kayat ka pagadalan. Kahit kung agbalin ka doktor, abogado, engineer, accountant, kanon niya pa dita. Ngam di mo matkayat. Kayat mo tagbalin na tagaw, away agsuksukay iti daga. Farmer, ti kayat mo. Iso atak deram nga rod dayta, Chito. Ngay, nadalo samot gaya munday ti pagmulaam, Chitaw. Wen, tata. Kunak no, di mo kabailan nadalo sanday taw. Iso tinop obrak. Ta nabuybuyak kada kayo, tata. Kat tinulad ko tar aramidan nyo. Ha? Naglakamot gayam nga aramidan no kayat? Saan ka kadi amarigatan? Nagngisit kan? Saan ang nagbaalew ti kinataermaw? Kasla saan nakamateng nga anak dasar ang taon kan mamliti siya iti kinamursang mau. Ay na! Sana balit ako din lang day tata. Ngam na iti darakan pusok, dapapakin mamalat ti dadakkel ko. Bilibak at talagaan iti kinalami ti panagim imam, Chitaw. Kanayon nga adaw ti bunga dagiti mulam. Wen nga ron tatapabling. Nasukatak po yung ginagangdod nga ulas kan pungan ko. Anadanunak dito away. Dapayin kutsyon mo, kunam Wen, tata. May mayatlat tatagid da iti tinidtidakawayan. Presko ngamin. Ayun presko at talaga baraw. Saan nakas iti kutsaw na napudot. Napudot lang nga rodan ti panawad. Nakarkaro pa pumudot no agidda ka iti kutsaw. Wen nga ron, tata. Iso aman man na pagiddak di kutso na ginatang ko.
Kumusta nga tandag iti anak ta iti syudad, Antonio? Leticia, Manipod na kalpasdan iti panagadal da. Ken nakiasawa, ken nangasawa da. Saan damutan ngay imay dito'y lugar tayo? makumikom damot namin kadag iti trabaho da. Iso asan da na masangot yung may mangpasyar ka data. Agasamot ngamin na yata doktor kan abogado dan. Da itangarod ket, adan bukod da abiyag. Idinto ta bumakbaket ken lumaklakay tamutten. Saan at talaga amaliklikan adumteng ti kastoy a panawan? Leticia. Sa bagay, da itamot a talaga ti imnas ti biyag. Ti mapadasan ti agubing. Agtutubo. Agmataengan. Ken agbaket wenno aglakay. Mapantantuman ket di sarungkaran da Melissa ken Limuel. Kayat ko makita dagiti anak ta. Ay na, sapay sana ko na nandor iti atid do biyahe. Isong awagam lang nida, ta iso dati umay dito yan ta. Kasano nga iso dati umay kat kanayon nga rod amakumikom da iti trabaho da. Leticia. Ang padasak lata ida nga awagan. Hello, Mama? Melissa, iha. Kumusta kayong dita syudad? Nasayaat mo't, Mama. Iso na lang ta si Dagan ti papanaw ko dito Pilipinas. Anya, hindi pa ikit din nagsayang ti trabahom ditoy. Amoy mo't a doktor mo't lang ti asawa ki abroad. Iso nga laan na ko ni Jai. Anya? Wan, Mama. Iso atalong aldaw sakbay ti flight ko. Agawi dakto pa dita. Tapno makita kayo kin ni Papa. Ay, anyan. Adayo ka lang aruden ka na kami. Nakarkaro pa'y gayam nga umadayo ka, Melissa. Saan mo't amabali na jak surutan ti asawak, Mama? Iso amaawatan dak kuma. Manong Limuel, makasurot ka kadikan niya kiti panagawid ko iti probinsya inton maminsan na bigat? Pasensya ka natin ko. Ngam ado ti trabaho iti opisina. Nang runa ket asidegan ti hearing ti may sa akaso nga igkam ko. No kasta? Saan ka makaumay? Saan na talaga? Pakumustaan naktulangan kada mamakan papa. Kastamatan ken ni Burida. Kapilitan nga rod ang mapanak pa ijay farm no mapanak ijay probinsya. Anya nga rod nga ay. Ket ijay mat nga agnanaid ni Chito. Sarong karam tumat jay Buridak tayo May sadikadan sa maten asan tayo ang nagkikita. Kasano ket adal trabaho mo't nga minen tinas asikaso ta. Saan pa ngim ima idi nagkalay sa kami ti asawa? Wanggayam. Iti kasarmilangin kini pagmo udi ang nakitak. Manipod din. Saan kami na nagkitkita? Isa pasensyakan, nujak makasurot ken kaading ko. Tatalaga nga adu ti trabaho. Anak, anya nga tano ti asawam laangan ti pagawid manipod iti abroad. Ta dito'y kayon probinsya nga agnaed. No nalakala ko, Mama. Ngam saan mo't anairwam ti asawa nga agnaed iti probinsya. Iji abroad anayanak kan nagtrabaho. Iso kayat nang ijay kami mo't nga agnaed. Ay, anyan anak. Panaawan na kamin kan ni Papam. Mama. Ti kayat laang idi ni Papam. Agbalin kayo a doktor ken abogado nga agkabsat. Natungpal nga agpayso da ita. Ngem, kasukat na ti agnanayon ay adayo yung agkabsat kada kami. Mama. Ngem anya nga rod ngay, adamot ten bukod yu abiyag nga anak mi. Iso abiyang milaangan ti mangkit-kita kada kayo. Natibkeren dagiti payakyo at tumayab, ken makagteng iti sa diinuman apakadanunan nyo. Sana bale adamot ni ading ko at Chito iti asidagyo, Mama. Nasingpet tayo akabsat mi. Iso anatalgad mo't nga rod ti pakinakam mi kini Manong Limuel, nga uray adda kami ngagpadpada iti adayo. Grabe,
Nagbiskad ka mo ta nakitaan ading ko. Makita talaga na iruam ka iti trabaho. Nagngisitak to pa yun, manang. Sana kaskin ka nagpudaw. Kas ka lang na ukisan mo ta na bawang. Gagangay na taman manuak mo ta mainitan. Ang bagbagay mo ti kudil mo ading ko. Agasam da ita pa ng hidayaw mo kanyak, manang. Pudno mat. Bagbagay mo talaga ti kudil mo. Kan nagbiskad ka talaga kitaan. Saan akas idi nagkutong ka? Kas lama itay-tayab ka pinukit kitaan ka idi. Idi da ita manang. Lumakay mo't da taon. Kitaan amangan no malakayan kamot na baro. Di ka kadipay mga sawa. Saan pa'y manang? Dumtang tulat ta dayta. Oh, kumusta nga iti panagad-adal mo may ipapan iti panagmula bayat ti kaaddam dito eh. Kastoy, nakaalak mo't iti diplomak, manang. Iso mo tiyap aplikar ko dito yan Ading ko. Umadayo tamapana kun iji abroad. Iso apasensya kan ha? No, si kalata ti mabati amang kitkita kada mamakan papa. Nang runaket, bumaket kan lumakaydan. Anyang arod ngay. Kasta talaga, manang. Ngamapay ngamin nga umadayo ka, kat nagmayatan ti trabaho mo iti ospital iji syudad. Masapul asurutak ni bayaw mo iji abroad. Ta ijay mo ti kayat na pagnagdan mi. Iso asikala ko man ti makaamo amang kitkita kada mamakan papa. Ta saan mo ti na makaawid ni Lemuel? Kan mapanak mo ti iji abroad. Papa, di yu baybay anti bagyo ha? Asidagan ti papanaw ko. Amo manak ko maragsakan ak unay. Tanaton uyo dagiti arapapyo kini Manong mo Alimuel. Atornay kan doktora. Papa? Sanda kayo na basta tagibasiten ti orasi naman. Idaydayo da kayo dagiti makamamu kada kayo. Gapo iti naragpatyo. Agyaman akmat iti panang paadalyo kada kami, Papa. Iso na lang tao madayo akon. Saan kayo mabantayan kini Mama? Awanan niya man na. Kabaalan may paimot kini Mamam. Sana bale, Papa. Natalgad ti panunot ko. Nga uri adda kami iti adayo kini Manong Limuel. Ta adda lang iti asidagyo ni Chito aburidak. Aha. Amok adi na kayo baybay anti buridak akabsat ko, Papa. Ay nagpardas metal analpas ti balay a pinatakder mau, Chitaw. Wan tata, kaya't ko talaga amal pa sa dagos. Maya ti pinaaramin mo a balay, tawan maulay nga agdan. Mayat day ta ka dagiti bakit ken lakay akas kanyak. Naglawa pa'y. Isa mabalay na makaaliwaksay ti agnaad. Kasta talaga ti kayat ko, tata. Apaya nagparamid kay ti balay mo, baraw. Mga sawa ka kanain. Adan nakapana dita naatap unay apusam. Saan pa'y tata Pabling? Ha? Aglaklakay ka kanin na abaraw. Kitno nagadaw ti agkursunada kang ka. Sika ti saan na mangikaskasaw kadakwada. Ni tata Pabling nga talaga. Nagmayat to pa yun ti biyag mau nga oray saan ka nang namnama kadagiti dinakkel mau. Nagatang mau ti nailako nga abay ti farm da papam. Nga isaw ti nagpatakderam iti nagdakkal labalay mau. Si kanti agpatpatrabahaw. Malaksid pa iti daga, suksukayem apartes ti daga da papam. Tata? Kan talaga nagdakkal deta pinaaramid mo abalay. Alangan Mike, ngawan ti pamilyam nga agnaed dita.
nagdakilan day ta para kang kalaang, iso mga asawa kakinain. Saan ni asawa ti prioridad ko, tata? Ta saan mo tamaw di day ta? Basta naragsaka ko, natungpal ko ti kayat ko. Limawa ti farm masuksukayin tayo. Kan nakapaaramid akpayan iti balay akayat ko. Ay na nagsakit ti susup ko, Leticia. Kaya't kulo na yayida di sila ta. Diyak matan makauli ti agdan ta na sakit dagiti tumang ko amapil ko no umuli akit ti agdan. Ay, saan ka matulungan, tane? Aglulok matan dagiti tumang ko, tanakapuyan. Hanya nga talumagala talaangan iti kadkaduhata dito ibalay. Sika mangkit de, ta nagpakadamatan di sigo da kadkadwata. Nabayag mo't day jay ang nagserbi ka data. Bumakat mo't iso ang nagpakadan. Sapay nagrigat ti mga alay iti kadkadwa ita. Ne, adda ka di isa nga iling umay. Awan mo't ti amok. Sino nga rod nga itakinlugan na di nagsardang iti batog? Ay, jak man amok. Nalabit nga iti kaaruba. Wan kat nga ta. Ay na, kasano nga ta aya sa mga atag ija ti silad ta. Kapilitan ay dakmanen adito sopa. Ha? Ay, mabiit laang. Dito ya talaga ti umayan dyan naglugan iti nagsardeng alugan iti batog. Alang Ruden, sikan ti mangkita tan nasakit at talaga ti tumang ko amag na. Kumusta kayon, mama? Ay na, Chito, anak ko. Naimbag man ta nakapasyar ka. Nabayagan asan kami ang akapkapan ijay farm. Pasensya kayo ni talamanin ang nakapasyarak dito ayan nyo, mama. Makumikumak namin ijay farm. Ito, iho. Sikat ka doon ita. Uwan, papa. Hala, mapan ka ijayan na, anak ko. Apay nga nakailad kayo dito sa sofa, papa. Ay na, marigata na kasumang ati ti agdan na mapaniti silad mi ni mamam. Iso dito yun ti pagililadak. Anya? Nagrigata talaga ti lumakay. Ado ti saksakitin arumrumwar. Sumurot kayo kanyak. Papanan tayo. Inalak didak kalalugan ko, tapno makatugaw kayo na imbag. Pangipanam ngay kata kami. Basta sumurot kayo kanyak, papa. Da kayo ka ni mama. Ay nasa ano yung tanay. Marigata na kamag na. Nagsakit ito mangko. Saan abali tabagkatan kayo laang ni panijelugan? Anya? Anya nga iti serbi dagiti nagdadak kalamasel ko anayruam iti nadagsin na trabaho? No saan kayo amabagkat? Chito. Mala, umay kayon, papa. Ibaga ka sumurutan ni mama. Tabagkatan kayo nga ipan ijelugan. Aday ta, nakadaanan tayo. Nay, Jay farm tayo ka din da ito'y. Wan, mama. Kasla sa bali mo't ngaminan. Wan nga rod, sa bali talagan. Nagdakil din nagbaliwan na. Ta nabayagan na jak na umay dito'y. At dapat din nagdakil balay dito daga nga abay di farm tayo. Nagpatakder gayam iti balay na daging kukwa dita. Kan, nagadumot ti tao dita ka barbaro abalay. Kasla daragragsak dita. Ala, dumsaag tayo, mama. Papa.
Ay nasikan titumsag, Leticia. Diyak ka ba lang titumsag? Nagsakit ti sakak nga ipagnak. Ay saan mabalin asyaklaang tidumsaag Mabit lang papa. Tulungan kayo. Tapno saan kayo amarigatan adumsaag ken magna. Ano yung bang na orasyon, sir? Ma'am! Welcome home! Welcome home, ma'am! Anya ti kaya tasawon na ito. Welcome home. Wen papa. Mama. Welcome dito balay tayo. Anya, balay tayo. Balay tayo dito mama. Papa. Regalo kada kayo adadakkel ko. Anya. Chito, anak ko. Mama, papa, impaaramid ko dito abalay. Ta nakita kat na nga to unay di balayyo. Ulyin nyo pa'y laang numapan kayo iti siledyo. Nakita ka marigatan kayo. Iso kasto iti pinaaramid ko abalayyo. Awan ti agdan nga ulyan nyo. Tapno saan nyo unay amarik na dagiti saksakitin nyo. No magna kayo amapan iti siledyo. Chito, anak ko. Chito. Inka gumaka talaga aginatang dito kaabay ti farm tayo adaga. Taday ito itarapaap ko. Kayat ko, siyak mo ti mangipaay kada kayo. Saan lang ada kayo ti mangipapaay kanyak. Kayat kayo nga ipaayan itinagtaod itinagregregatak. Kwa. Kan kang runaan na. Kayat ko, adda kayo akanayon itaasidig ko. Tapno makitkita kayo akanayon. Kan tapno mapagserbihan kayo adadakkel ko. Nang runag at nadanon yung titawen apa nagkapsot yo. Anya ti araramidam dito'y sirok ti kayo. Sapsapulan na ka ni Chito. Nagluto ka no iti espesyal para kadata. Kwa. Wah. Diyak mawatan tiriknak. Adabain ko sumango kini Chito. Antonio. Pudno akanayin na tasar sa rungkaran. Nga oray kagura kidi. Kanain lata ti paragsarsarita mi. Sabali tirignak iti da iti akanito. Diyak may lawlawag, Leticia. Gapo, tadi mo ninamnama ti intunda ti barong agsapa, Antonio. Leticia. Nagsaya at ti Diyos kadata. Saan ka di, Antonio? Kuha. Adda amin makagapo. Iswasaan ang agtungpal ni Chito iti amin apakayatam. Ta isugayam ti mabati amang kitkita kadata. Iti panaglakay, ken panagpakita. Tapudno ang asasaya at mat nga anak, dagiti inaunang anak ta. Nga madadamot iti adayo. Sangsangwandahan ti bukod da abiyag. Saan tamat amabalin nga ibaga kadakwada nga agawidan, tadatamot ti asikasunda. Leticia. Idinto ta ni Chito, kat pinili na ti agtalinaad iti asidagta. Saan nga imadadayo kadata? Barupay lang aging gaita. Adda amang kitkita kadata. Adda pagsanggiran ta iti panaglakay, kan panagbakita, nga uray santamat nga ubligan. Iso abyang talaang anaganak ti mangkita, kan mangigiya kadakwadang anak ta. Nang runa nukit kita tamat, asaan adakas ti kayat da pagtungpalan. Nang runa kan ni Chito, tanaira na laang ati kayat mo. Kat isumat ti kinayat dagiti inaunang anak ta. Leticia. Taamin abanag kat adda makagapo, Antonio.
Iso nagasat ta. Tanaparaburan ta iti anak. Nga addaan iti dakkel. Ken nalukneng a panagpuspuso. Para kadata adadakkel na. Mabalinti umabay kan ka dita nagtugawam nga tidduga kayo, iho. Ha? Papa, ada kayo matgayam. Saan kayo kada narigatan ang nagnangay may dito igid ti karayan? Saan ta napintas mo ti paglaan? Kan panagrik na kat timigsaak, bayat ti kadami diti farm. Mayat ngamin na talaga dito'y papa. Presko ti malangab nga angin. Sana kasi di sentro. Uwen nga rod. Anya ka diti aramidam dito'y. Or-oraik man nga do ti maala di impakat ko pag tiliw iti udang ken lamos ti takarayan papa. Mayat na di asidain tayo tasadiwa. Chito, iho. Apay, papa. Ipampanakal ka unay-unay. Ha? Papa? I'm really proud of you, my son. Borida ko. Papa? Day tati marikrik na kiti day ti agundaway. Bayat agad kitaan ka. Nga oray sa anak nga abogado? Sa anak ka doktor, uno inhinyero? Nga oray farmer akla nga makon ko na? Ipampanakal ka. Gaputa, siya ti amam. Papa? Ipampanakal ko launay. Ta nadaanak iti anak, akaskan ka. Chito, anak ko. Saan ka nagrebelde kanyak? Hindi kaya't kaatanglan. Kan sumurot kay di amin pagayatak. Inaramid mo ti amom rumbay nga parakan ka. Ininto tadyak pinanunot nga agduduma ti kapanunutan nyo nga anak ko. Agduduma ti utak nga impay ni Apo Diyos kada kayo. Agduduma ti kayat yung agkakabsat. Sana napukaw ti panagram mo kada kami hitinam. Nagro na kanya. Kagrunaan na. Tinumpal mo ti kayat tinamarswa para kan ka. Tiagbalin na sayat nga anak kada kami hitinam. Isu nga ipampanakal ko unay na siya kinagbalin nga amam. Agyaman nak papa. Ipampanakal kayo mo't unay. Tada kayo kan ni mama tinagbalin na dadakkel ko. Katagyaman ak unay iti Diyos. Tainik ka nak iti gundaway kung agbalin na sayahat nga anak kada kayo kan ni mama. Inik ka nak itinawada apan nakaawat. Kat saan anapukaw ti panagraam kan pamatag ko kada kayo. Nangrunakan ka papa. Anak ko. Oray nga tada kayo ti ka-estriktuan nga ama. Da kayong tulat at ipilit nga agbalin ni amak papa. Tapara kanyak. Saan kayo matadakas nga ama? Tinarigagayan nyo lang taamuya na sayat para kanyak. Ngam adapay na imbag akayat ti Diyos. Arumbag apara kanyak. Kan para kada kayo adadakkel ko. Tanapagpatugtikan nito pa nagserbi kan panangasikasok kada kayo. Nga inaramat ti Diyos tapno may tao ak. Ngam tanyaman ako ruso ang mailipas ko. Taura jak nakalipas iti na nga to ako ruso. Sanak matabi na ibaan ti na marswa. Impay na ti tinarigagayan ti pusok papa. Gaputa, amo na anatalos ti panagpuspusom anak ko. Ipatpatag ka unay-unay, burid ko. Ipatpatag ka ba't unay-unay papa? Da kayo kan ni mama, adadakkel ko.
Taga Efeso Kapitulo 6 iti bersikulo may kadwa ngaging ga iti may kapat. Dayawam ni amam ken inam nga isu ti umunabilin nga adda karina. Tapno na imbag tilakam mo ket atidag ti biag mo iti rabaw ti daga. Ket da kayo nga ama di kay ruruden dagiti annakyo no di ket idalan nyo ida iti alagaden ken pammagbaga ti Apo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!